Tere tulemast Eimi Kitsune taratuppa. Mõtlesin, et on tore aeg teha üks ladumine, mõeldes sügisele. Ja esitame siis küsimuse nii, et missuguseid suuremaid muutusi meie ellu on toomas sügiskuud. Ja valikus siis 3 gruppi. Ja valisin seekord elevandikesed, aga kõik erinevad. Et grupil number 1 on siis elevandike, kes on tehtud tiigrisilmast. Grupil number 2 on selline värviline elevandikene. Ja märkan alles nüüd, et sellel elevandil on siin kuidagi üks kõrvakene väikese defektiga, murtud kõrvaga elevant, värviline. Ma ei teagi, kas see on nüüd kogu aeg niimoodi olnud või on ta mul käest kukkunud ja mingi õnnetus juhtunud. Nii, ja 3. grupp saab siis sellise käsitööna valminud elevandi, mille tõi siis üks minu hea sugulane kingituseks Filipiinidelt juba ammu. See jääb veel sellesse aega, kui oli eelmine aastatuhat. Nii, kui on vaja, pane video pausile ja vali siis üks grupp, 1, 2, 3, kas numbrite või elevandikeste järgi. Ja alustame grupist number 1, kes valis siis tiigrisilma. Tiigrisilm on väga jõuline kivi, hea kaitsja, väga ilus kivi ja elevandi sümbol siin juures annab veel nii-öelda erilise nüansi, et mitte ainult suur jõud, vaid ka elevandid on ju hästi hoolivad. Neil on perekondlikud suhted ja sidemed hästi tugevad, nii et selline side juurtega hästi tugev. Nii, ja vaatame siis, mis muutusi on toomas sügis. Ootamatud õnnistused tulemas. Mingi suur rõõm, kingitus või ime on sündimas. Tunne seda saabumas, tunne seda kohal, täna juba ette õnnistuse eest, mis sind on leidmas. Ja sisemine laps haldjakaarditest ütleb siis, et peaksid leidma aega ka oma sisemise lapse hellitamiseks. Mängulisus hoiab meid südames noorena ja tee midagi toredat, lõbusat, kas või tobedat, aga otse loomulikult ära siis unusta turvalisust. Ja siin on kuidagi sellised perekondlikud ema-tütre suhted hästi kaardi peal, tingimusteta armastuse värvis, roosas edastatud ja südametsakra roheline värv siis ümberringi. Kui sul on tervisega olnud probleeme, siis inglikaartide pakist pärinev kaart paranev tervis annab lootust, et ka terviseprobleemid leiavad lahenduse. Eluringi kaart viitab siis sellele, et mingi tsükkel on oma lõpu leidnud ja algab mingi täiesti uus etapp, mis on nii-öelda kõrgemalt poolt heaks kiidetud. Siin kaardil on hästi palju sümboleid, täna millegipärast see luuderohi kui nii-öelda väga elujõuline taim, visa, kes ka kõige
viletsamas pinnases leiab toitu ja suudab ellu jääda. Rodokorosiit siis kristalli inglite pakist ütleb, et ole leebe enda vastu. Sa oled palju üle elanud ning vajad aega paranemiseks ja taastumiseks. Kuidagi see paranemise teema on siin hästi oluline. Ja mingi raske periood on tõesti lõppemas, mida siis kinnitas siis ka eluringi kaart. Ja julge siis oma tundeid ka väljendada armastuse sõnadel või välja öeldud tunnetel on suur jõud. Muusika, loodus ja kirjutamine aitavad sul hoida energiakeha puhta ja tasakaalus. Kasuta seda meetodit iga päev. Ja teie grupi siis inglinumber on 111, mis on intuitsiooninumber, mõõdukus, kannatlikkus, vool, selgus, rõõm, liikumine, aga eneseteadvus ja tegutsemine, tingimusteta armastus. See on väga hea aeg ellu viia uued ideed, mida oled kaua endas kandnud. Sa oled õigel teel, et muuta oma unistused ja visioonid reaalsuseks ja õiged inimesed ja olukorrad, võimalused on sinu poole teel. Nii et usalda protsessi on siis nende kaartide sõnum. Aga seekord ma võtan üle hulga aja. Võib-olla teengi nii, et igale grupile erinevad tarokaardid. Teie grupile siis sellisest pakist, mis on seotud draakoni sümboolikaga. Ja vaatame, mida siis need kaardid lubavad sulle septembriks. Ja kuna tuli siis 6. kaart ka, siis las ta tuli. Alustame siis sellest, et kaardipaki põhjalas on siis narikaart. Narikaart viitab meile alati nii-öelda uutele algustele, nii-öelda vaimsel teel käimisele. Ja huvitav on see, et selle kaardipaki naril ei ole seda ülbet uljust nii-öelda ilma teed kontrollimata justkui kuristiku servalt alla astuda. Et kui tavaliselt narr uhkelt tõstab jala üle kuristiku serva ja isegi koera hoiatusele ei reageeri, siis siin vaatab hoolega, kuidas siis see punane sulg ja valge roos ehk siis puhtad unistused ja lennukad kirglikud plaanid justkui kukuvad üle ääre ja justkui need unistused esialgu näivad kättesaamatuna, aga siiski nad on veel vaateväljas. Et tundub, et selle kaardipaki teekond on selline ettevaatlik ja tasane. Küll aga kindlalt ma näen siin õppimist. Ehk siis september on ka tulemas, mingisugused uued õppimisega seotud teemad on päevakorras. Ja sellisest nagu puudusteadvusest tullakse välja, et kui algul nagu tunduski, et võib-olla võimalusi või ressursse ei ole mingi kursuse läbimiseks, siis leidlikkusega need saadakse. Mõõkade 7 näitab siis seda, et nutikust ja kavalust sul on, kuidas nii-öelda
ligipääs sellele portaalile saada, kus teadmisi ammutada. Maailmakaart on väga hea unistuste täitumise kaart. Ja praegu sa tegelikult juba sead plaane, võib-olla teed eeltööd. Sul on nagu kindel siht silmade ees ja nii-öelda sellisest erakuseisust või millegi varjamisest oled sa ka välja tulemas, et sa pigem nii-öelda tahad maailmaga oma ideid jagada. Küll sa natukene kardad seda, et kas sul selleks nii-öelda jaksu või jõudu jätkub, aga samas see mõõkade 7 kaart ütleb, et küll sa asjad paika paned ja maailmakaart ka kinnitab, et kõik saab ainult hästi ja veel kord hästi minna. Nii, aitäh sulle esimene grupp. Ma loodan, et sinu sügis saab olema põnev ja täis uusi teadmisi ja seiklusi. Tere tulemast, teine grupp. Sina valisid nüüd selle lõbusa, natuke katkise kõrvaga elevandi, kes sellest hoolimata on siiski hästi luistakas ja justkui laulaks. Tunneks elust rõõmu, natukene hipilik selline, lapsemeelne ja elunautlev. Mis siis sind ootab sügisel ees? Mingist kontrollist või pingest vabanemine. Et kui oled olnud nii-öelda justkui mõistuses kinni ja liiga jäik, siis võib-olla ka sellisest naiselikust energiast ära lõigatud, siis septembris hakkab usaldus suurenema ja kontrollivajadus vähenema, ehk sa hakkad elu usaldama. Ja niimoodi oled siis iseendaga ka paremini ühenduses. Nii, 2 järgmist kaarti, haljakaartide tarkus ja aasta pärast annavad siis koos mulle sellise info, et see, mida sa nüüd sügisel alustad, kannab aasta pärast tõesti vilju. Kas keegi on sulle kunagi öelnud, et oled oma vanuse kohta tark? Nüüd on aeg pöörduda oma sisemise haljatarkuse poole, mis aitab sul proovile panekuga toime tulla. Mingisugune selline periood, kus sa pead just nimelt usaldama, roheline värv südamest, tsakra värv on usalduse värv, et saada täiesti sellest kontrollist vabaks ja aasta pärast saad mingisuguseid tulemusi nautida. Ja tarkus märksõnana tuleb sul ka selle kaardi pealt, kus kuu iidne tarkus, tõus ja mõõn, ehk ka elus on tõusud ja mõõnad. Et ära unusta siis ka raskel perioodil seda, et järgnev saab ainult paremaks minna. Et kui praegu ongi raske, siis ühel hetkel nii-öelda läheb kõik jälle tavapärasesse rütmi tagasi. Ja tõus ja mõõn, kuu iidne tarkus viitab võib-olla ka unenägudes peituvale sõnumile, võib-olla saad unes mingisuguseid märke või sõnumeid. Igal juhul siis kristalliinglite kaart ütleb sulle, et hoidu negatiivsusest nii enda sees kui ümber. Ära usu seda, mis teeb maha, mis tõmbab nii-öelda sinu sagedust maha rõõmuenergiast. Keskendu heale. Nii, armastuses võib tulla mingisugune tasakaal ehk vastastikune tõmme, mingisugune edasiliikumine, midagi põnevat. Oleneb nüüd, kas sa oled vallaline või suhtes. Igal juhul, kui sa tundsid, et praegu on nagu seisakuaeg, siis üsna pea nii-öelda tasakaalus edasi kappamine saab alguse. Nii, minu kaartidest tuli siis kõik ei pea mõistma, miks sa seda tunned, sina oled selle kogemuse sees ja sina ei pea ennast õigustama. Nagu ma ikka ütlen, siis õigustamine, eneseõigustamine, enese seisukoha kaitsmine, kui sa näed, et teine niikuinii sinu seisukohta
ei aktsepteeri, on see koht, kus pigem taanduda. Teist inimest sa ümber kasvatada ei saa. See on tema elu ja tema arvamus. Ja kaartidest tuli 666 ehk peegeldus, mis viitab jällegi armastusele, kiindumusele, kaastundele ja lahkusele, aga ka enesearmastust tuletab see meelde. See on võimalus oma identiteeti ümber hinnata. Sul on vaja mõtteviisi muutust, rohkem optimismi ja enesekindlust ja usaldust. Ja oma sisehääle usaldamist eelkõige. Pane tähele oma tundeid ning lase neil aidata sul kasvada paremaks inimeseks. Nii. Ja valisin siis sellele grupile sellise kaardipaki tarodest ja vaatame, mida siis tarod ütlevad, mida on sügis su ellu toomas. Nii. Tundub, et sul on üpris keerulised ajad selja taga ja nüüd on justkui aeg tähistada. See kontrollivajadus keisri näol tuleb ka siit välja, sa justkui tahaksid uuesti kontrolli elu üle enda kätte saada, aga seetõttu justkui kardaksid neid uusi algusi ja veidike nii-öelda nendele muutustele seisad vastu ja seetõttu võib olla sul veidike ärevust ja stressi, ülemõtlemist, aga tegelikult on see kõik alateadvuse nii-öelda varjude vili, et tegelikult sa ei peaks midagi kartma ja need muutused avasüli vastu võtma. Sinu muutused on seotud sõpruskonnaga. Kas sõpruskond vahetub või võtate üle pika aja sõpradega midagi toredat ette? Küsin mõned kaardid juurde. Igal juhul sõprus ja sõpruskond on sinu jaoks väga olulise märksõna, aga justkui mingid valikud on ka sõpradega seotud. Nii, ja jälle andis märku see kaart, võtame ta siia välja, kui ta siin mitu korda endast märku annab. Ehk siis jällegi ülemõtlemine, ei ole vaja nii-öelda sinna süngesse musta öösse tagasi minna. Mõõkade 10 ütleb, et see raske periood on läbi saamas ja sa ise justkui oma mõtlemisega hoiad sealt veel kinni, tahad justkui oma elu liigselt kontrollida, aga muutused saavad tulla siis, kui sa kontrollivajadusest lahti lased. Ja nii-öelda eraku staatusest välja tuled, ehk siis veel kord, sõbrad võivad siin tähendada ka seda, et kui sa ei ole nendega ammu suhelnud, siis on viimane aeg midagi emotsionaalselt toredat ja kosutavat koos ette võtta. Aitäh sulle, teine grupp. Tere, kolmas grupp. Sina valisid siis Filipiinidelt pärit käsitöö elevandikese ja vaatame, mida siis kaardid sulle jutustavad saabuva sügise kohta. Käi oma hingeteed. Hingemissioon kutsub sind. Hingetee on pidevalt enese ületamine, kuni sellest saab uus loomulikkus. Vastupidiselt levinud müütidele ei tule see kergelt, vaid küsib enda kõrgema osast truudust läbi usalduse ja kartmatuse. See on pika perspektiiviga õige asja tegemine, mis hetkes on ebamugav. See on kohese rahulduse lõksust läbinägemine ja valimine kui su kõrgem mina. Nii, oma hingetee kutsub. Ja eluenergia ütleb siis, et jõudu sul jätkub ja see kaart tuletab meelde, et sa laseksid valgusel särada ja tooksid varjust kõik valguse kätte, mis vajab tervenemist, et ära karta vaadata nii-öelda oma varjuteemasid.
Sügisel avaneb mingi soodne juhus, kas nii-öelda tööalaselt või materiaalselt või mingis muus valdkonnas, igal juhul see on tulutoov sulle. Ja saatuse lõnga ketramise kaart, kavatsuse kaart ütleb, et see mõtteke on sul justkui peas olemas, et sa keerad seda ja keerutad oma peas ringi ja justkui ei julge seda oma hingetee esimest sammu teha. Et sa nagu ei usalda seda, kuigi peaksid, et siin tarkuse lind on ka kullina sul õla peal. Punased juuksed on elujõu sümbol. Pikk punane pats ütleb, et sul on jõudu. Noh, see elujõud tuli nagu 2 kohast välja, oma unistused tõeks teha. Ja türkiis ütleb meile, et vaimne tee on sinu tee. Sinu tõelised uskumused saavad sulle selgemaks ja see ajendab sind tegema vajalikke muutusi oma elus. Võib-olla armastuses on sul inimesega, kellega sa oled seotud, mingisugused ahaa-efektid, et sa avastad, et olete sarnasemad või teie huvid on sarnasemad, kui sa isegi arvasid. Ma ei tea, kas see reis võib tähendada ühist reisi või tähendab elureisi või mingit uut teekonda, kellegi leidmist või siis edasiliikumist suhtes, kas suhtes endas või suhtest väljapoole inimese juurde, kellega sa tunned siis seotust. Nii, ja sinu sõnum on siis, see teekond on haarava-loogiline. Kui tunned midagi selgelt ja sügavalt, näiteks tema kohalolu või sõnumid hinges, siis see on tõeline, isegi kui mõistus kahtleb. Sinu keha ja süda teavad. Nii et usalda oma intuitsiooni. Ja pühendu siis oma hingekutsele. 0606 on pühendumus, truudus, vastutus, tõde, ausus ja valgus igapäevane rakendamine, jällegi viide vaimsusele, valgustöötajale. Ja see number aitab sul leida sisemist rahu ja vabastada oma mured, rääkides oma tõtt ja väljendades oma tundeid regulaarselt. Ava end, parim on alles ees. Nii, ja siia grupile, 3. grupile ma valisin tarokaardid, mida ma olen väga harva millegipärast kasutanud. Võib-olla sellepärast, et need on nii-öelda vaarade ja Egiptusega seotud, et väga-väga harva nii-öelda nagu, kui tunnen kutset nende poole. Et mõne spetsiifilise inimese puhul olen tundnud, et pean just neid kasutama. Ja millegipärast ma tunnetan, et nüüd ma pean taas nendest kaartidest just tõmbama kaardid. Nii. Nii, ja kaardipaki lõpus on narra tagurpidi. Ehk siis jällegi mingi uus algus tahab tulla, aga justkui ei julgeta seda esimest sammu teha, kardetakse justkui ennast lolliks teha või naariks teha. No mis on üsna tüüpiline vaimsel teel olijal, eriti alguses, kui kardetakse näidata oma tõelist mina, et mida siis need teised arvavad. Uskuge mind, ei arva nad midagi. Neil on oma mõtetega niigi palju tegemist ja pigem kui nad kuulevad, et sa oled leidnud oma väljundi, siis nad kas aktsepteerivad ja rõõmustavad koos sinuga või siis nad ei ole sinu inimesed lihtsalt. Nii, võib-olla näitan seda narrikaarti õiget pidi ka sulle, kui nüüd esimesel grupil oli äkki või oli teisel, kus see narra välja tuli. Võid ka vaadata iga kaardipaki põhjas, siis seal oli justkui kuristiku serval istuv narr. Siin on Niiluse jõe kaldal kõndiv ja
krokodill on koerakese asemel tal kaasas, nii-öelda ohusümbol. Noh, kui koerak on pigem sõber, siis noh, see krokodill liitlasena on pigem siis nii-öelda hunt lambanahas. Ehk siis see kaart manitsebki tegelikult natukene ettevaatlikkusele. Nii, sügisel seotud teemad on minevikuga. Karikate kuus on mineviku meenutamine. Võib-olla keegi minevikust pöördub su ellu tagasi või mingil moel sa kuuled kellestki, kellel on minevikus sinu üle mingisugune emotsionaalne mõju olnud, ütleme niimoodi. Ja kes on siis sinu elust nagu lahkunud ja tundub nagu, et tegemist ongi ainult mälestusega, aga mingis mõttes siin sügisel uuesti ta, ma ei taha öelda, et su ellu tagasi tuleb, aga kas sa kuuled temast või mõtled millegipärast selle inimese juurde lähevad. Ja need mõtted on pigem sellised nukravõitu ja sünged, et siin see kuu ka tagurpidi, mis võivad sulle siis kurba meelt valmistada. Ja sauade kuninganna siis ka tagurpidi ja mõõkade 5 viitavad siis sellisele nagu sisekonfliktile või võib-olla sul selle inimesega isegi minevikus on olnud mingisugune konflikt, mingi ütlemine ja esialgu on sul nagu tõrge, kui ta tagasi tuleb, aga ülempreestrinna ütleb, et tegelikult inimesed ka muutuvad, kuulad ära, sa ei pea kohe temaga taas sõbranna olema. Siin ma isegi ei ütle, kas mees või naissoost see inimene on, võib isegi naissoost olla, et on pigem mitte armastuse, vaid sõbrasuhe olnud kunagi, mis on mingil põhjusel katkenud. Et kaardid pigem ütlevad, et kuulad ära, et sa saad uuesti igal ajal nii-öelda lahkuda, aga vahel inimesed tõesti muutuvad ja kahetsevad oma tegusid. Ja teisest küljest jällegi saatan hoiatab, et see võib olla ka teesklus. Et see narikaart tagurpidi ka pigem siis hoiatas, et kuula ära, aga ära liigselt usalda. Jah, müntide paas, kiri võib tulla kirja teel mingisuguse emotsionaalse teemaga. Te olete võib-olla olnud minevikus lähedased, justkui nagu üks perekond, ma ei tea, kas tõesti sugulased või siis lihtsalt nii lähedased sõbrannad. Ja mul on tunne, et tema on see, kes esimesena kontakti võtab. Nii, kui meesterahvas kuulab, siis on igati loogiline, siis tõenäoliselt on minevikust pärit suhtega tegemist. Kui naisterahvas seda kuulab, siis pigem sõbranna energia. Ja lõpetuseks, mida kaardid ütlevad. Ülempreester ütleb, et kõik see, mis toimub, on saatusest ette määratud. Sulle ei tasu karta, sa oled hoitud ja kaitstud. Sinu mingisugune üks suur unistus läheb täide ja see on seotud mingisuguse emotsionaalse üleelamisega minevikus. Mingisugune meesenergia on justkui torni sulle tekitanud ja sellega seoses on sul just nagu mingisugune mõte või unistus tekkinud, mis siis läheb täide. Ma ei tea, kas sellest nii-öelda valust vabanemine või on kuidagi ka vääriti mõistmist siin olnud. Nii, jah, et siin võib olla isegi 2 inimest minevikus pöörduvad tagasi, et nais- ja meesenergia ja mõlemad justkui tulevad seda rahu pakkuma, aga emb-kumb
on endiselt nii-öelda oma nende nii-öelda sõltuvuste ori. Et ta võib küll kahetseda, aga ta tegelikult ei ole muutunud. Nii, selline tuli siis 3. grupi ladumine. Võib-olla midagi resoneerus sinuga, aga anna teada, kui sobis ja kohtume järgmistel kordadel.